Daobh agus fáilteteach go dtí session le inniuh. Inniuh, tá muid idirteach ar léimena. Léimena éagsúil is féidir líbse íon an baile tá ann éasca agus níl treailmh ag teas ar wit. Inis, léim uimhrí híon, tá muid duine léimena réaltas. Uimhre 2, tá muid duine léim an rún. Uimhre 3, tá muid duine léim scíal. Uimhre 4, tá muid duine léim agus brúdach ag lámha suas. Agus uimhre 5, tá muid léim ag crunna cosa a trasna ar a chéile. Inis, ba gach gníomh tríocha second agus ba muid ag gobar le 3 bhóta. Inis, roiling go dtí gníomh híon, na mouta híon sin na léimena réaltas. Má siad. Isteach le dis go dtí léim an rún. Chéad cheann eile, léim scíal. Isteach le go dtí brús sós leatha chuid lámha. Cúig cosa trasna ar a chéile. Má siad.
Isteach le go dtí chéad cheann arís ag sin léamh na rialt. Isteach le níos go dtí léamh an rún. Chéad cheann eile léamh scíal. Isteach le go dtí brús sós le do chuid lámha. Cúig cosa trasna ar a chéile. Má sibh. Isteach le go dtí chéad cheann arís ag sin léamh na rialt.
Isteach le níos go dtí léim an rúm. Chéad cheann eile, léim scíal. Isteach léim go dtí brús sós le chuid lámha. Gníomh cúig cosa trasna ar a chéile. Má sibh. Má sé bhíonn bhchairde man sibh an obair tá súil máid taine le sin. Cuinnig í súil ar leanach Facebook Glór na Néal agus leanach YouTube Glór na Néal chun níos mó gníomhaíochtaí mar seo á. Má sibh gur mailgaí agus fada gíslán.